Getembe twale koria. Ndero twanyora. Iraba twale koria. Ndero twanyora. Iraba twale koria. Ndero twanyora. Getembe twale koria. Ndero twanyora. Getembe twale koria. Ndero twanyora. Ndero twanyora. Iraba twale koria. Ndero twanyora. Abagaka mugiye bishura. Alright, asante. Eyune ishara kwamba nga nigotole ase umurubuli webyombe na ebyombe bito gusimi yasindikisa. Lero mwanchu muligire lyo Gatembe television na Gatembe FM 102.7 nigotu akolire taro eyemo asemo mugusha katanga okogoro no mwengu twaikira se bunge bumachoge chache ase wodi kuru machoge bas eyo tuka imeye county ya Kisii nabono nigonde nabanyakyombe awali namugo komone nabanyakyombe muyamole baba nigo bakuru kwa Samarieta nga boma nekene nga boma chache welfare ekene kyombe gya chire kuma omutegereri no mwancho muligereri asoko gendera ekyombe kenke bwa tamarago na eganga yogo chaka nigo gya chage teke bwa teganga nigo kegenda teke bwa teganga nabo igo ababonsi nigo bakira sekyombe asobwa nsu no bya no bolimo ono mwancho muligereri mbacho tumanyago itasimega no ine inkiyekora bakira mwa sekyombe asomurobuli bwebyombe na sindigisa nchinkuru kwa omwana bweliro ba Geoffrey Nsarigo karibu stay tuned karibu mpaka omwelio karibu sana tujaga no munyakiro go bwekombe ase enchire abene kigma ngani chikomonyora gato tebinga ereningo baba muyone Embiana. na kiyote barati asama lietanga kyokorokwa Asama lietanga kusamero lino. Yeah. Sami ulina masema ano munyakiro go oboma chache boma chache ni nke minute Boma chache nenka y'abantu ba chache. Yeah. Ikobono elieta boma nenka chache nsobo neke na banyakyombe iko mwanchu muliringa agako ero munyakiro go nga boma chache ne kyombe kyaba mnyene chache ase bali indi kyombe gya chagirira Ekyombe gya chagito mwaka era 2024 ekere 1 year now hold kai ige kyombe kige komesa igano mwaka oyo muyakolire nkiki agera tege chaka okay gento kyagere tugachaka major yuto atete koleta abantu ba minto ba bumachoge chachamo igango ya itenene no koleta abantu baitamo egangende tokina ni ntu abanyene asabanyene ikobono okurugia chagete andake ababonsi no barenge gose bakonya komenta bago kya ya tuwa chagete tura abantu 10 abantu 10 boka abantu 10 tuka tuwa chagete kiki abalende baba bange abantu aba okoranga umunso wairo ase kyombe mwancho muliringa no mwancho bategera linga kurwa omubaro bw'abantu 10 nabono ushikuri maigane nabokogo kanga nigo bara bange na bado mbagenderete tinda ngaineri nekene ono andake ekerulgiretia sokora kwago eganga yekyombe keiga una mogenderete iga kurubono kogendera asinali muguchia gose mugoyenda koirana uchimaika asinali tokogenda buna bonega ndobwate plan yokugura ebintu togotumwe kabine kyombe nandi ndobwate plan bonega at least twakorete po banking konya na turamo one way or the other buna bonega abange na buno barojiga na bagaka baiga kero mwali bwe wiki ngoru bari kiri siringi 300 bawo yomo okorera kende bono ekermo okora tebo banking era sogo konyana nkalinga mukumira nase emutinyi asomutinyi kumira ntorikane marakane e wiki twa monto yomo ikende twa monto nde sigwa mutina okanya twasokiri abantu yona tuliga abanyakyomba babere bakonyora ibitoki biko bagendereria kabisa chitachire chimbye mule konyara mule kende konya gokonyora igintu gyasindikisa tabenga sindikisa yebyombe neliroba wachubuliringa sindikisa yebyombe na Geoffrey Nsarigo nonde mase bungeye na niko tukunya kuligireria nga obuya bwebyombe mboro byoboiga lero nsino ayetura amanyubwe bwebyombe omungi no karanste galika andakuga nityo mugaka koletere ngokoletera lero mambitale tankiye koba esegi so asekyombe eligerege gokonye naye bwegendereri tiangu tonyole abande batoye omugano andake nkiyekyombe gyakolire nchuga endugu yana mbiyole zata nakiyokuru kwa Samarieta James Yovegi sagana mbiyole nanu munyakyombole uniform yagere bya ekorekana smart and you look very handsome smart kai okora no eno korunyomba muntu abipambaro nimbwato mo ngino bare nyomba na uba korosita tuli smartiga you look good iga bono munande iga ekyombe kyansi biriga ekyombe kyansi biri yes abanyakyombe yakere chingobe
kumbe mwanchomo tegerali baso botenga behind a successful man there is a good man lakini musacho yako tabanga ki nyuma yoko bakwa hebuya eyo mwanchinaro lakini behind a successful man there is aboma chache welfare nakene ndiyo muno sana bono linde tiyango boli musani ona nkikia katoka juu ni ekyombeke kera na gichoni tikiarenge twarenga abantu abake muna twarenga abantu abake tukake sabu tukanyoranga abantu abake ntogocha gokoraki ntogocha konyara tiga tuimoki atua toleta abantu abange muna tuimoki atua tukaleta abantu abange bantu abamba abwate yanga chiarenge boronge babwate chianga tutaikoranga ki ngakire lakini nchi buna na agende saba bono morali ngake sabwirega gento gikoro kunga machanja baya bako na gutara naro gate ko bobia inkamanya korete gento gikoro nga collect service bono inkamanya bono collect service yeye igonkoreta chianga chiorite chikomeka meka bono bune yange yembege toroje ngaso gutara bakoririe yange ngake sabu nkareto yo minto yo iga ngateba nga gwikande tigento gikoro nga poma chache igonera agachoini correct service agachoini correct service bono kerona na moreta gabu nani ngake sabu nge yange yakorireki yabwena ile nkareta kororo yo iganga mutenga ki nera agachoini correct service in fact tarenge monto renge boronge lakini bono iga rochi buna komeka yale asante bia mono usani na sika gago nchikoje baba nchikojaga tiango torara igu mwancho moligere lino motegereri andake timetinga nkiekoro musacho yakoro kungaki correct sasa Mr Correct Zabi shokolire bia ekyomekoro nga boma chache akiokoro kubaba Asama leta ngoro ku unit magoma mogere nchende unit ya maraba ayure maraba igo kyombeke bwa chi unit ayi unit yago maraba bono nkiyekora gwa chi unit kyombeke ikoro unit ya maraba ekyombeke gagina ge unit ya singincho kyango getekera na kirocha sigete nchenga tabo ikatiga nsororo egere na nchingi karakari egere na nyora nkobeta tuira ne maega konyo taracho ni correct rubbish ngaki kwarenga omochabu na arenga kwarenga mochabu ya ninga agotebanga nyuma ataracho ini asekeombe niga arenge bobe lakini bono na korekana buya aragirete buya akomekameka bono abangina mbali gali abasani baito abancho baligirete gali mwencho muliro motagero rase radio ime 102.7 na Gatembe television ya masemo andakenga eratabwa tubo manyino buya bojo ine ekyombe kwana ngo nera motebi buya unayo musubati nki wacho ne ekyombe buya bwaye naboko ende konda gusokore biashara kokorigi gokonya kuruta 20 egwikari tuko buna rito kurwa ekyombara misi botambe kwaruta igo kwegerire naye kwanya ko uganto kurwa segembe arire akai lero ngana era nyumba mwago kende ngero kwa goli toro chinganga chogere kwa kege korote nyekeombe wacholigere ligwa igwa mwancho muligereri nga ayerero iga nabobwate avuta pumsi yago kobeka lakini ebesi yabolire ekyombe nkegere obe smart omekameke example noyo otebire alibia ekyombe gyago konyira handura atotagiri umwana bwe skuru mabana bane mbale skuru ngo bakanira ande school fees engombe yani ngo nyora ndebe sakuru ekyombe nanyi gura chinsi yaga chingo ko cyane nanyora kurwaro nachi gudire chenge kurati kanda aboli igonkora korango kobogoy toshaka Bokoroni chiane nkori aka ngombe kwagolire ngo kamuri kabisa nga kyogo kamana banga ndio ngoroki korango ngo bwata igana ngoroki ngo kyogo kamanga ekoma chagi ngo bango kama abagina muraseke mwe tuko kama kamango ndo tugende ochiwulira linga ono buyabwe byombe abangina bagolire chombe kurase byombe ebago kama bono banyolire kire bakoli ali marabu na arase chinga chiabo ine ayerende oganeti oegwe nchungu ga baba akiyokoro kwa samarieta Sasa Marieta ankoro ku Catherine mumanyi na yenkiyokori yaze gombe Catherine ayi ekyombeke ekerogia chagete na basaye na ro change ikomiga ya nanche nkaigwa maigana ki abasare ndi nanche mokombeka kurati ukaigwa abasaye lakini ukatanije dati ni musadi ganso kai nanche nkabachoini kerona abachoini bakantenga bona ayo ko mama yetu iwe yani tukukuwa na mama yao mama yao Wana kero tuanya ko baiga tukarorana ki ntugocha ko bantu tweka ngateba go ikande tabangina bande ndabagaka negera tusange gente kaso bwamba na kioroche babere taiga bono mune kiombeke iga kiato sukiri
andake ketukwana sugusanga ekikia gatuka leta bande litanga ni mwali ngabake ukaleta bande umugusi yako tebanga ki ngechara kemo ngego itakiege ngego itanda nekene nagantoka gentoka kegakora ki iguna yo karanga mbyamo babange musangere genteke wono ngakiro chimura bange bone kiombeke buna tora abange ya tokonyire ntwate banga ntwate chibesa tokoronani egera twanyora twasira nase ngichiyobo gimobo naenda abana baito basomire buna njoyo mobo oyo no somire ngotenya sa ngambi ya mono poma makarenaki kuratika igo boma na ubahagero umwana ogende school bakokorira masomo gaki yakire chingo iboma Wanchumuligera ligwa lero iga uchumi nigere bobe abangina bakurira sinka bagaka nga school fees teyo oyo akotebanga umwana oyo chire school asenge ncho yekeombe ine aye wajeni yekeombe ebuli asenge rokiago nkiyogokora wajeni yekeombe ono tinanda kubuli aye baba andake asubu yabu yekeombe keiga ekegoli kiago baba nindo chinga n'umuntu omonenore abangina mbali gale bosubati bakolenga ine bali nkagali andakere emirimo yaye menene nigaganye to mugakamuletere bange ujumbe yagingiya Ona abaminto bali motorigeti kuruga ase TV yagetembe abangina baito abagaka tokubataina ki totware byomba ase tore egere bitokonye bitosuki abana baito basome bagende mache ngumbu ekero naye kwabeire buya nalyo gasoko cyo kwaraka nore buya muroji bunande smart igo yani eligera mobe abangina maridad nabo igo unagetembere maridad muoga nagetembe urara kuningo ndaigo tembe tware koliya ira ba tware koliya Asante sana mwanchumuligeri onyambono watanyora umurubulira sembe okurukunga sindikisa yebyombe na umurubuliga ni gole nekerenga ekerene yogokinia ebyombe koruchinsemo au kubimukia na kubibeka bibe asagia lero iga tukwana monaye ngakyokurugo babaye Samarietane kurukupamela biyaki Nyabuto Pamela naye n'umunyakyombole nje ninjo munyakyombe ogocherero mutangani bono inkikiagera tuga join ekyombe Pamela ekyombeke ekero nanyorete emechando mugakona akwete ekyombeke giankonyete kiganchangira chibesa nkagenda nkagora chibrodry ne saruni stinde abantu mbarando seti muno yomonara by the way kera korekana oyo ninche morose noche munakwera oyo naye aya bono kutigara askobo maiga sinini oyo wotenga ekyombe kiagerire mpaka gwetogeri orosi yoyonde bono tenda koboli igo emirime yogokora yokoro situki nekyombe kiagerete nagia kugorerete nakikiangorete ariko bakyombe nkeyo nkango kora bone angabo no nkonyu nonye namaru obe bono igwa kuratiga igo kangorero ukarasegete kango ngatinde tekyombe kigankonya na inde ngatorika ugatoleka amina amen igo numa eto munguru nje na inde no moteli na no moteli weta sekyombe wetere kyombeke bono tiganda arakoboliga abangina mbali isko gali barabu batanyo rubwansu bwekyombe kwanye rubwansu nanyo lobonene obya kabisa batabinga bangina yani gase kyombere nga batabe abangine se kyombere ayonsi na mansu omwanchu muligere lya se omurobeli gwebyombe byetonda sedegisa ayonsi okanyora ase kyombe gyaboma mbiye bono sana baba thank you very much omurobeli Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. umurobeli oyiga ogochera masemo uligetie tembe television agatembe FM ayasura ndonsi ingota tole nebyombe byeito na sindikisa kyombe nkeli kyabangi na boka nkeli kyabasaye boka gusaba ngina gusaba ke ekere kibigoli byonsi nogandiko manyaya nchungo nkiyoko rutata ay muntu musacha mbiyore Samarieta nkoro ku Joshua oginganyaga Joshua gane tuligere liyo gali se television ime Joshua naye bonno no munyakyombole
Na inje no munyakiombe. Korwa se unit keye. Korwa se unit ya machongo. Machongo. Bono tienda kubuli Joshua ya muntu musacha igankikyaro wacha ko basaba ngina katika tata. Se kiombe. Kuja kwenyora saba ngina katina nyora tumugusia wata ngangu bemo yanya koira ngombe roche. Nayo gataba tigachiba chingwa ibere. Chenga nyakanyora ngabono. Tegana inchenso amo. Naba ngina aba. Ndoje nganya sao tokonyire twagendere gwesuguma se kiombeke. Na ende bunatora nkwoigo yomana tebanga iga kumina. Na inje bunande igando mukabenta. Kai. Igonga na ende bona bangina iga. Onyene kerogo atabwati. Katwaro siria besa bagoje workshop yana. Nabatebi kerogo mubirogo mwataka ebirogo ira. Ntoma etenjere kibe haji goja. No manye. Ngontoka data sukania. No manye temere mo ise yesa gakolire. Na rerie mebe. Yani oya kuruma Joshua ne carpenter nande tokolerago Joshua ne carpenter mu nchumo ligereri erago kole mirimo eri isa Yesu ali gukora nagekora aibono Joseph bono tienda kubuli tata ekyombeke unakera umayeta bagaka bange libaguli konyo kusalichisa lijo kobere kyombe kango chire gali yakobo chebuli ochwa agende gali yatale ako abuta sabaka kabandi aye nubwa tali bagali gutara usokora kendo usene kyombo anchete ncheri bagambwate ne liyo gocha se kyombe na buna rero iga kango ne kwa yankali kanisa lakini ase ngenjo na ibunga liro banko baliara bana ngo teruli nande jombo tera nana ngo liru chali aya moyo kyoko tera se kwa ngo tera tena ya kabisa ngotera tole na boto gotera tera boma jaje nengia terango boma jaje nengia uno moteli omwanchumo ligereri byemono sana uno moteli ekirage byemono sana. Thank you very much Joshua ikobono omugaka olegalia ogokora emirimo yago tubayisago semeri emirimo bagotebanga ki emirimo ye motego gokonya yuka nyore easo oyale e carpenter lakini ekyombe nando kirigiri oteberenga ki yote 910 ekyombe nke mwaka echeki asemirimo yae mwaka nalega uragirete byarara nga kindoje nando koranga abusyo mbiro ninchago tiema lakini tata ngontie mole nga kyokorokwa jeno bati makoli ai no hotel yo makoli naye lakini aje gereje sasa mbeto hiyo nkyokolikia na aje go weki ombende iko no lereje sasa kabisa ili lero ndiro na mbisa na 41 mojo muligero linga omogoko no linga no aseke ombe manyano ine namba yago amanye temba ki namba yayo mutu bono tiana ku Robert ngigwaso yere teke ombe keiga ikyo na so teke na lenge isigo mugomoboko ngake na batike na akora tukaje kiombe ngo te banking tukajichi beza tukanza kutuka chingoko ejindu bati yundi yaitibonge kuratenda kuboli iko unit yaitibonge mutu te chingoko kabisa muko lya magina mubere tulio chengu na makarabati gosemaro bako yo no kuragira na magina lire ayu airu ne kyo abanya kyo mina bantaba ya murujo mwako nyiro musaje amagina mwa marosairi muko tienda kuboli data iko ncharati yo buo iko ngige yakera ne kyombe dole tienda kuboli aba sacha mbali gali ekenepi akubuka mambi tanya kwa swa kyombe tabuga tikenda gukora uchakali umana nyumba n'umukungu agutinda cha nyumba mukwanire ngoma taitada tigamana ugende kyombe Chito na musaje ole isiko tubati kidakora mututu iyo tubati bigoti tiyo tubwatirane ase kyombe ekyombe iki kyombe kibwate bitoki embiro musachi uyu muri gimu gutaka mu jakenda senchale kyombe hayu musacha yendo so ikyombe abangina nabo igo ole tekinda abantu bali nyumba na liura umusachi umungaini kona kando yamuno sana wanje buli liga yonsi na mayase umurobo byombe na sindikisa lakini nenkwe boli olenga ekyombe kyona giya chagite lindo nakegenda taiga abayigana harode bara abantu abanene abake na nebigoli byonsi agirinde ekyombe nkerese inogawo so abantu babere mu cyake ekyombe nagekora boma bakora rina baruba asukire naye kubwato moyo nabukuba join muranga ba join go yari abantu babo ni nchu mwezi muranga go cyase bo sukango go cyababa agaiga tiango no yara to taiba abandu cyo ekekoli kyago nege kake nkikuruko koro ku poli ni kerubo poli nankyo kuli ekyombe kinara agaiga abantu babande bakaba mama baliga nkyo kuli gigana ekyombe keiga kero gya chagite nake maite kero nake manyage kangoki nkanyora youth sim toro ambassadors to nansi nkaratiga njoyi iko katana no musayi iko base ekyombe keiga nandi kinde isi baba mama na batata I'm comfortable
palipo na wazee apalipiki neno. Umusae agateba nije tuyamba sekyo ngakibona yoko basekyo mbeki ganda gatulikorara nkinyo kulia saba ngira kango chise nyinga akaroge mbali nkoleken ya eka ubakwane nabangina wanyigiri amangi unandiga nasukira twe ya moibere eka rona arenge konyentara so ikiumbe enanjite gukora mangana yechigazi ejinde saimbwa te biashara byane ngokora ali town bono na gwikira buti mbeti umuntu kurati ndakobori igikiumbe na igihagera gwa igore biashara byawo ekiumbe na kyara na igore biashara onchuko bate una bantaba ya wachobori ali polini ni gara sekiumbe nande ochakire biashara byayo gwita sekiumbe kigagia boma ine ayo musaule galinka lero nkiyogokora gusi otumugete busa ikirenga kyubuguma bwa onkyo musaye ekiumbe ne kiengenje ayonsi talinje boma ekiumbe nkeli kiengenje so ekiumbe musaye naibwe genderelia sekiumbe murobyo sindikisa bono tiyango bowling nganeti andage tiyango boliga yale ko balero tulia sekiumbe kwali ko bagayiga aba saimbali sko gali ebigoli ebike abande babeirake bali abake ebigoli ebike bakole ngaina abande bakubwete abande baranse yago bakwandere ngona ko ibara kwanza agage simwana tori geiga nseito ambo muri nabari gani geiga ko bateyo bana ba minto babo muri geiga kenye ngima so ebyombe ne byamana nande kyombe geko geroske esengenzo tatabo ikaranste ko tori gukora kende gyonsi to konyora besa osukere no ane karo wo dress or smart nabwo abante bakora byeto ganyo becha wara chinza chionsi wachibulile magara una maya enade konyarwa nyakyumbu muro chikamwata bangambya mono murabulio kurogunga senegisa jebyombe aigatura se bunge umachoge chache karatunya kosomania naye ne kinga umwanchumo tegera lino muligereri ngagwesona niri asebyombe bigokonye obebuya abangina mbaliga igana rumu nonde gaiga inchungoga nando koranga bwango iga obotene nkubwa chakire korolekana segete ngakyokoro kubaba ngengoro kura eri biyage rairi mbiyole mbiyane umetekana muntate ninkino mandigi akorolekana ngo chenjiale ora to mubere muno ora tatabuya jera tenenkire bono moro jera ma yata manganayo lakini bono mutene nkubwa emboro mumoro jini mwabali embu yemono umanyire bono igwa bono linde baba aye umuntu mutene nku ngakiyo ko basaba takaga igana barabuno chaibu abere ngakiyo abana ababane bagata baganda inga baba eka ombengara iga so anaye tona gosirana no enda kangina iga ngona gosukani tole igonko nyoro ligantu bake kwabye kaga sege kwa saba ngina bakobesa bandosi igole rubise takabesa nkara akanusi karo mongino ligali ma okoro gochikwa naga kwanya rondu si borobo keso inike ombirigera bo mente kane otabire ngankaroro bono tianda kubuli lero muchukuru ga guchaka guso mwana ga gucha nyumba ekironkira wikarazi ekirongero ngango lero mwana oli nandoseli akai kuita sekiombe aya nyumba gali akege kombi kiyankira uyo kunyeja ngero asingincho yake umba ekiombe mongina tia konya gusaba lero sabe mambio ndo sabe asingincho ngatuma nyitinki obworo bagate mworo taegwa abangina bakole kibazo nyebyo bona igwa mukushya batabanga kiabande songora igote ikiago kale mungiraneli kiabande kiabande kiago kiabande kiago bona igwa monchi muligereri eke gusiega nekia igwa ekeraye otabuati oganeti onyakurambali kiabande lyoka lakini kiago kwabisa soka musange na bande na kiekora abayiga batabire ngaki tigabatie ko bankunyu barambure ebigoti byabo gucia se binde basange osanga nokobe kandi tinyoro munyakero bwekombega iga andake atotebinga ine inkibono e vision andake kurubono iga amagani yekiombe kinara liaya inkibaraga ni andake chinga kiabusyo nabino nyakana no lega gumuraibwe bwense no lega ali asomuraibwe bunge muraibwe bwe ward muntunde bwensi obwatubu ya no moyo bugwanja ko basira na kubakonya ine mugani kwalia ni obokonya kabisa wikatware gani obokonya burabono tare 17 mutinyokana ntukabwato muchango ari machongo boko kuraji tent nebirogo ne BA system lero iga omuntu ngandi kubakonya gali ngakira bayikira sina namba yesimi 07 527 824 0707 527 824 mwachibulili kurunga sindikisa abanyakiombe sindikisa yebyombi intuka tuyure moyo
tema okora maya tema kwerigeria tema nyore kirukuria to abo mutakage kwira omugucio tenga obutakambo isia naye mbo kubuata sinjunga tuligwe karakali be karakali negaro abakurunga boma chache welfare na ubatoira mangana mayo moncho muligereri ayagochera imiyaga tembe television na gatembe fm gwika asinga kiendera kirunyorenga ki inchira tulego cha seino ine ekyombe kino ngekorokwa ntwani ukimanya ntogetarere tukimanye getomugano unabayiga bagokire mwagokire oiga mwensi korango ira ndio jiro mwana mwensi toka ndocha amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ine aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko murete Local Technical Training Institute eryo aibundusa ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono erya ya Building and Civil Engineering ase tokobundisa building technician